Bwanje amalawi amzanga kwina kulikonse kumene muli ndikakupaseni moni mama wauno kuchokera kumsanje mpaka kuchitipa nkhotakota mpaka kumchinji. Ine ndine Kalindo, the DC president wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi, komanso president wa gulu la Malawi first, the people first. Lero pa 29 February 2024, chinthu chimene wachiona mwana atayima amakhala kuti wamkulu anachionapo koma atakhala. Nthawi zina kumamva malangizo ndi bwino, nthawi zina amanena kuti wamisala adaona nkhondo, nthawi zina osamazitama, nthawi zina akamanena anthu kunena kuti kunja kuno kuli ufiti amakhala kuti anauonapo, akamanena kuti Satana alipo izidi ndizoona chifukwa Satanayo adachitikaponso nthawi ya Mulungu, nthawi ya Yesu. Dziko lapasi ndiloopsa, osamamukhulupirira munthu 100%. Kwa amene akhala akundisatira ine kuchokera 2021 kuzafika mu 2024, mundivomereza kuti ndakhala ndikunena kuti mgwirizano uwu wa Tonse Alliance makamaka ubwenzi wa MCP ndi UTM ndionama, ndipo wina azalira azanong'onezedwa bondo last minute, wina azalira. Ndakhala ndikunena zimenezi koma anthu ankanditenga ngati ine ndine osuta chamba, ine ndi wamisala, ine ndi wa madrama. Anthu sanandikhulupirire ndikamanena kuti mgwirizano uwu amene anapitako ndi mtima onse ndi a UTM, koma enawo anangofuna kuti ndiwolose ndikakutafune ndikakafika kusija. Ndipo izi ndakhala ndikunena time and again, koma Malawi ambiri akanditenga ine ngati wamisala. Lero mwaziona sopano zija tinkanena kunena kuti izafikapo nthawi azalengeza kunena kuti iwo wazayimirire ndi chakwera. Izafikaponso nthawi enawo azakapita ku khoti azakhala kuti majaji anagula kale. Lero mwaziona sopano alengezatu, alengeza. Anthu awawa ndi anthu woopsa, ndi anthu amene alibe chilungamo. Ndipo ziko sopano likuyenera lidziwe kunena kuti azibusa sopano mbiri yawo yayipa. Mmene zilili mupalibenso amene atazakhulupirira azibusa. Ndiye kuti olombusa anati ayime olo apange chinthu anthu azamukayikira, chifukwa nzawo amene ali mbusa amene anakhulupiridwa ndi anthu wakhumudwisa mtundu wa Malawi chifukwa sanasunge chipangano. Apa ndofunika tisegule maso kwambiri, chifukwa ineyo ngati profeti ndikutha kuona kuli nkhondo yoopsa ya 2024-2025. Ndipo ndinanenapo mbuyo mukunena kuti abale anga mukonzekere chaka chino cha 2024 muona zinthu zambiri. Tiona mbonaona za kipingo. Lero simwandivomereza kodi aukuti nkuyamba chambe awa ndi matrailers zenizo sizinati sizinayambe, ndipo kukhala gule woopsa gule. Ndipo pano pati kunena pano ndikufuna ndiulule pano kunena kuti kalata imene yalembedwa ndi mabishopu ija yayankhidwa kale, ndipo kuyankhidwa kwache kwayikidwa 10 biliyoni pa tebulo. Ndipo inu azibusa osiyanasiyana, amatchalichi osiyanasiyana, mabishopu ena onse maprofeti, mukonzekere chifukwa pakali pano kwatuluka 10 biliyoni. Meeting inaliko ndipo 10 biliyoni yayikidwa pa tebulo
imene iti ipite kwa azibusa, imene iti ipite kwa mabishopu, ndi cholinga kuti azikamba zabwino zaboma. Koma anthu andale amazipusisa kwambiri, chifukwa ine sindikukhulupirira kunena kuti kumupasa ndalama mbusa, kumupasa ndalama bishopu, kumupasa ndalama wansembe kungakasinthe amalawi amene akuphinjika. Chifukwa olo wansembeyo atakanena kuti kumalawi kuno zinthu zili bwino mu chalichi, mwinaso chalichicho chikoza kukangotulukamo. Inu mukanakhala anzeru, mukanatenga 10 biliyoniyo mukayipereke kumakampani opanga sopo, mukayipereke kumakampani opanga shuga, mukayipereke kumakampani opanga machesi, mukayipereke kumakampani amene amaona zosiyana-siyana zimene anthu akukumana nazo muno m'Malawi. Zinthu zimenezo zikakasika ndiye kuti Malawi adzakuyimbirani m'manjatu. Koma olo mutenge ndalama mukampase wansembe, mukampase busa, koma zinthu zozili pa ground po zinthu zozili zosokonekera, ndiye kuti anthu angakuchemerereni. Anthu andale ndi anthu ovuta kwambiri, amene amaganiza ngati ana, amene amaganiza zabwino akakhala kuti sali mboma. Awa ankaoneka anzeru koopsa. Anthu ziko lonse ndikumanjenjemera kuti munthu amene tinkamfuna uja tamupeza sopano, osaziwa kuti ndi manyaka. Lero ndi izi, anthu apusisanako, akuluakulu awiri apusisana. Zipani zimene anthu ankazichemerera zija, lero bandi yagawanapo zida. Komatu nthawi zambiri kunali kusamva, chifukwa ine ndakhala ndikunena kwa nthawi yayitali kuti achimwene tayang'anani kunja uku, kunja kukucha, anzanuwa akukupusisani. Lero mwaziona sopano zija ankanena na madrama, lero mwaziona zija ankanena wamisala zija, siyawa sopano akutembenukirani. Iyayi ubwino wake mmati paja pali mgwirizano, munasayinirana. Koma ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti atitu mgwirizano umenewo unali wazipani, si mgwirizano waziko. Constitution ya ziko akuti ikuwalola kuti iwo so akhoza kuyima, akhozanso kupeza running mate wawo. Motero kuti olo muitenge nkhani imene ikupita nayo ku khoti, palibe chimene chiti chikaphulidwepo, chifukwa ziko linolo ndi ziko la chinyengo. Ndalama inamperekesa Yesu. Kumakhoti kumene mukupitako, anthu anakusogolerani kale, anakudulirani kale kusogolo. Kumenekonso atagula kale majaji. Izi tinkanena koma anthu sanandikhulupirire. Motero kuti iwowa IMCP, wina afune asafune, akonzeka muzonse, kaya kukhesa mwazi. Tikunena pano apereka kale zida kwa achinyamata mfuti, achinyamata okwanira 8 amene ali ngati maringirida awo, amene akuwakhulupirira kunena kuti amene wandendi ana mando awo, aapasa zulozuloli mfuti, kunena kuti misonkhano yonse imene itizichitika ya opposition izithera mmalere. Motero kuti inu azipani zosusa mukonzeke kumene muliko, chifukwa anzanu sakugona, akufuna kuti boma ili alitengeso 2025, ndipo apanga china chilichonse chotheka kuti wina afune asafune, koma boma ili alitenge basi. Ndakhala ndikumanena kuti mukuona zimene zikuchitikazi, inu a opposition, mukuona zimene zikuchitika kusamusa likulu, china chilichonse chinasamusidwa. Meki inasamusidwa, Makra inasamusidwa, Post Office inasamusidwa, Malawi Housing Corporation inasamusidwa, Prison inasamusidwa. Zonse zili kulilongwe kukonzekera 2025 kuti anthu aloweso mboma. Koma gule alipo, mukonzeke makamaka a opposition. Zija munaona kulilonge posachedwa pa kukhapidwa kuja kumene kujako ndi pang'ono, koma kukhapidwa kweni kukubwera posachedwa pa. Chifukwa chimene akufuna iwo ndichonena kuti abwerese environment
yonena kuti olo msonkhano umene sungatheke. Aliyense amene anganene choyipa cha MCP kundende, motero kuti mukonzekere ndende, anthu mumuzaza ndende, anthu azazamo koopsa. Komanso imfa zosaziwika bwino muzikonzekere, anthu azingopezeka kuti amwalira. Imeneyo ndi MCP. Ife akuluakulu athu ankatiuza makolo kunena kuti mphechepeche mwa njovu samalowamo kawiri, koma ife tinkapanga makani. Lero mwayiona sopano, mwayiona MCP ija, mwaona anthu aja ang'ona aja, kukhala gule wopsa. Ali ndi mwana amugwirise. Yesu anawuza amene amamulirira atakhomedwa pa mtanda kuti musandilirire ine, koma muzilirire nokha ndi ana anu. Inonso si nthawi yomulirira poni Kalindo, koma muzilirire nokha ndi ana anu. Awa ndi MCP. Tinkanena sije watinkanena udatirira muzizi bodi Kalindo ujanga oneka ngati wa misala, koma lero ndi zenizeni.